Iti pakasaritaan, ti isla asarikadkad ti Corregidor, pag-aamo idi kas ti Gibraltar of the East, ket natnag iti puwersa ti Hapon, iti maikadwa a gubat sangalubongan, anang marka iti panagbalbalo ti kampanya iti Pasipiko. Anya kadi, tinapasamak iti dayta a panawen. Sinublian daytoy ni Anjel Kim Pengosro. Ti Corregidor, nalatak iti daduma pagilyan kas Fort Mills. Kat isu idi ti kadakalan kadagiti upat nga isla amang salsalaknib iti Manila Bay. Nagpunipunan ti pwersa ti Allied Countries iti Armada Pwersa a kabailan. Nupay kasta, idi May 1942, kalaat nga inatake dayto iti pwersa ti Hapon, babaen iti nagsasaruno a panang bomba. Nang marka dayto iti napait nga isusukot ti Pilipinas iti Japanese Imperial. Kalpasan ti brutal a panagabanti ti Imperial Japanese Army iti taaw ti Pilipinas, imbilin ni General Douglas MacArthur ken ni General Jonathan Wainwright ti panang protektar iti Corregidor kalpasan ti panakatnag ti Bataan. Iti adu a bulan, inibturan dagiti tropa dagiti Pilipino ken Amerikano ti di agsarday a panagbomba. Bimasit ti supply ken imado ti casualties. Nasakit a desisyon ti maysa a leader nga minsuko ni Lieutenant General Jonathan Wainwright ti Garrison idi May 6, 1942. Tapno laeng maispal ti 1,000 a soldado a nabatbati a nasugatan iti Malinta Tunnel. Kas resulta, 2,000 a soldadong Amerikano ken Pilipino ti naibalod. Napilit daan nagtrabaho iti baet ti nakana a bisin. Kalpasan ti Bataan that March, kan ti panakarba ti organisado a depensa iti Luzon, natnag ti Corregidor a maysa kadagiti nakalkaldaang apasut iti pakasaritaan ti Pilipinas. Ngem nagbalinmet a nabilag a simbolo ti panagibtur, dagiti sakripisyo an aramid iti Corregidor ken Bataan, tinang pabilag kadagiti tignay a panangtubngar ken nang papigsa iti determinasyon dagiti soldado kadagiti simmaruno a tawen. Idi 1945, nawayawayaan ti Corregidor iti panangatake ti Allied Forces a pakairamanan ti Pilipinas. Ita, pakalaglagipan dayta a gubat, amang padayaw kadagiti nakiranget ken natnag iti panangidepensa iti wayawaya tayo, ita a henerasyon. Kanayon a laglagipen, pasamak idi, adal, ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Anjel Kim Pengosro.